Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьомсара кегийрхой, кегий нах. Гуттар санна, хьалхара шоьга олуш леррина ду вай таханлера дош. Стаг стогаллера воккхург а, стаг чӀагӀвеш дерг а ду-кх иза. Уггаре осалчех лерина ду нохчийн Ӏедалехь стаг шен дош дохор, и дош ца лардар. Стеган мах хадош бу вай синкхетамехь, цу стага шен дош лардаре хьаьжжина. Дош, дош доцучунна дуй дуй бац аьлла ду вай, къонахий кхетамца баьхначу дайша. Дукха лазаме долуш хаалуш ду тахана шаьш къонахчаллех хетачара шайн дош атта дохорца дерг. Цхьаьна-цхьанхьа барт бой дош даларца. Юха и шен дош дукха атта дохош бу цхьаберш. Тахана массаьргахь а зӀеналгаш, телефонаш ма ю вайгахь. Ур-атталла зӀе дӀа а тоьхна, сан ваша, сан накъост, вайша дийцинарг ца нисло хьуна сан, сан дӀавар ца хуьлу хьуна, бехке ма ларалахь, къинтӀера валалахь аьлла, дис ца хуьлу вай цу стаге, иза цхьана метте дӀа а хӀотто, и стаг латтаво вай. Оцу наха, вай аьлча а. И ледарло лелочара. Иза уггар хьалха ша ца ларар ду шуна. Шен сий, пусар дайар долуш. ШозлагӀа бен дац и. Цу тайпачо и ша дош делла шен накъост ца ларар. Дош лардеш доцчохь барт бац, тешам бац, марзо яц, чӀагӀо яц, я гӀиллакх дац, я стогалла яц. Ма доккха зе ду иза. Ма доккха эхь ду иза къоманна а, махканна а. И тайпачара деш дерг. Вон хилам, вон масал хуьлуш, эшам хуьлуш дерг ду иза. Массо а хьелашкахь. И шен дош дохор доккха зе хиларна аьлла-кх вай элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дош дохор, дош ца лардар уггаре вочех волчу мунафикъан сифат ду аьлла. Шу Дала цунах лардойла. Дала шуьга само йойтийла оцу тӀехь. Ойла е, кӀентий, цу ирчаллех долчу вай бохучух. ХӀинццалц мало еш хиллехь а, цу дош даларах вохор кӀезиг хӀума хеташ дерг нисде шайн. Шайн амалехь, дахарехь, синкхетамехь, гӀарчӀ чӀале бӀогӀам а богӀий, даг чохь чӀагӀде иза, дош лардар. Массо а дика а тӀедогӀур ду шуна Дала мукъалахь тӀаккха. Дош хетар ду шу вовшашна а. КӀентий, шайн дош лардарехь шайн бахамаш а, синош а дӀа а луш баьхна бу шуна вайн сийлахь дай. И шайн дош лардеш шу дай хиларна, уьш массо а къаьмнаш лоруш баьхна бу шуна, шайна Далла дукха а беза, цо шегара гӀо арца а латтош. Кху дуьненах чекххьоьжуш, я хӀара дош ца хеташ, шайн эхарт, шайн сий, шайн ларам ларбеш. Тахана, 50, 55 шаре хьала мел бевлларш, ас бохург дика девзаш бу шуна. И дош лардеш баьхначех бу шуна уьш. Аш шайн дош лардар кхелашца лаьцна, гӀарчӀ аьлла, лар ца дахь, чӀагӀ ца дахь, вайгара массо а дика мел дерг, лараме мел дерг дӀадолуш хуьлуш ду шуна. Дош, дош долчохь барт бу шуна, ларам бу шуна, чӀагӀо ю шуна, АллахӀ Дела реза а волуш, Дала мукъалахь. Ларамца, Аьрсбин Абу-Бакар.